Республикаса Общественнӧй палатаын гӧгрӧс пызан сайын чукӧртчылісны ЖКХ петкӧдлысьяс. Сёрнитісны мытшӧдъяс йылысь, кутшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны, тӧдмаліс менам уджъёрт. Кыдзи кужӧмӧн веськӧдлыны уна патераа керкаын, мый пырӧ коммунальнӧй могмӧдӧмысь квитанцияӧ, кутшӧм кад урчитӧма капремонт улӧ и коді кывкутӧ керка йӧр мичмӧдӧм вӧсна. Тайӧ медшӧр юалӧмъяс, мый майшӧдлӧны олысьясӧс. Оказание коммунальных услуг. Здесь вопрос стоит. А нӧшта ӧти юалӧм, мый ёна майшӧдлӧ, тайӧ клиентъяскӧд удж. Тшӧкыда овлӧ, звӧнитӧны управляющӧй котырӧ, а сэні автоответчик. Юалӧм вӧлі некодлы вочавидзныс, а йӧзлы тайӧ зэв тӧдчана, гашкӧ, зэв ёся юалӧмыс сулалӧ. Та вылӧ ЖКХ юкӧнын уджалысьяслӧн ӧти вочакыв: колӧ вочасӧн вуджны электроннӧй сервисӧн вӧдитчӧм вылӧ. Тайӧ ёна чинтӧ ставныслысь кад. Так или иначе мы будем к цифре идти. Ми мунам цифра сервислань, тайӧ зэв кивыв ставныслы. Ӧд позьӧ вӧчны компьютер пыр и даннӧйяс ыстыны, и сёрнитчӧмъяс кырымавны, и гортысь петавтӧг ставыс. Капремонт талун унаӧс жӧ майшӧдлӧ. Кӧнсюрӧ олысьяс дасьӧсь унджык вештыны взнос, мед сӧмын ӧдйӧджык ремонтсӧ вӧчисны. А кӧнсюрӧ йӧзыс дзик оз вештысьны взносъяссӧ, и тайӧ керкаясын ремонтыс нюжалас некымын во кежлӧ. Те предложения, которые сегодня звучат. Став юалӧмсӧ ми ыстам правительствоӧ, но гӧгӧрвоам, республика тшупӧдын оз ставыс вермы видлавсьыны, колӧ петны федерация вылӧ. Оз ставныс на гӧгӧрвоны и кыдзи позьӧ вежны управляющӧй котыр. Неважӧн татшӧм гӧгӧрвотӧм серпас кыптыліс Ухтаын. Кор олысьяс виччысьтӧма тӧдмалісны, мый налӧн керкаясын вежсьӧма веськӧдлысь, но та вӧсна некод эз гӧлӧсуйт. Служба ведь работает уже. Татшӧм мытшӧда юалӧмъяс видлалӧ Стройжилтехнадзор служба. Кыдзи вермисны вежлавны бюллетеньяс, коді олысьяс пыдди найӧс кырымалӧма, и тайӧс ми туялам. Прокуратура вӧзйӧ чорзьӧдны корӧмъяс управляющӧй котыръяс дорӧ. Участвовали в собрании? Нет, я первый раз вижу, всё. Ті волінныд собрание вылӧ? Эн. Сідзкӧ, тайӧс колӧ туявны, пансьӧ уголовнӧй делӧ. Сёрӧнджык лои тӧдса, йӧзыс волӧмаӧсь, но кырымалӧмаӧсь документъяс мӧвпыштӧг, весиг абу видзӧдлӧмаӧсь, мый сэні гижӧма. А тайӧ нин йӧзлӧн кывкуттӧм, мыйӧн и вӧдитчӧны управляющӧй котыръяс. Колӧ йӧзкӧд нуӧдны тӧдмӧдан удж, мӧвпалӧны котыртны коммунальнӧй юкӧнын велӧдан курсъяс. Всего лишь до 40% жилфонда имеет. Сӧмын джын керкаын, мый эм республикаын, йӧзыс кужӧмӧн вӧдитчӧны коммуналкаӧн, отсасьӧны управляющӧй котыръяслы, а мукӧдыс этша тӧдӧны ЖКХ юкӧнын уджалан ног йылысь. Во чӧж кутасны мунны татшӧм пантасьлӧмъяс олысьяс да экспертъяскӧд, мед кыпӧдны йӧз пӧвстын коммунальнӧй грамотность. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.